Number inquiry hini sarupathar MEC constituency sangpi Kadom Terangpi asarpi Lt.Sika Engtipi bangso per theben chu tanglu pubir talong si CM Dr. aRong hang lapen ari sang ho tim karbiang long doan EM MSc MLA lapen MP tumpen ada baji kebra chite ba por malom hanjang langso sodar terang aRong along Lt.Sika Engtipi aphan chomrong mi kaparap dun pami ja phan CM Dr. aRong hang pen chinglok tim karbiang long doan abitung pen chitong dunsi cepadi dun jakhong ni phai player ni rong padusi penap jakhong ni phai phor ni me an pipo Lt.Sika Engtipi arta trok kebrapli asar buramen tambuk ingti lapen asar piamen laki kari rong pipi alangli amahang ki thegadim laki ingti ar phek adong langtibok borjan constituency akorti ingjir inuet alangri rengti kahut ICDS worker boreng ang hoi setami claim dun lang lapen racharia songalong setami kacepaduk dun abang philopusi Lt.Sika Engtipi akaya lamo nang pachini dun news desk report time news tifu